Ермаковъёслэн семьязы куректон пыриз ортчем арын шуркынмонэ. Вероника пыдыз висе шуыса вераны кутскиз. Больницаын перелом диагноз пуктӥзы но пыдзэ гипсэн шобыртӥзы, кортназы. Нылаш вӧсь луэмезлы чидатэк, дугдылытэк бӧрдӥз. Толэзь ортчыса гипс улысь поттӥзы юн зол тырнам пыдессэ. Ижкарысь эмчиос ни пуктӥзы выль диагноз — остеосаркома. Солэн отын лыэз пыргемын шуизы, костез разрушиться кариськемын шуизы. Сое удалтыса отчы протез пуктоно шуизы. Туннэ ни Вероникалэн анаез эмчиос сямен вераське. Нылызлы кулэ метотрексат, цисплатин, дуно, туж дуно эмъюмъёс. Нош гужемзэ ай воксё мукет малпанъёсын уло вал. Кылсярысь, сётоно-а Вероникаез школае яке ӧвӧл. Пичильтык 4 аресаз лыдӟиськыны дышиз. Уг юа, уг аламаез умоез. Ваньзэ обижать каре, котькинлы но вуэ висён дыр. Возь вылын, турын пӧлын италмас будэ, ӧвӧл дыр дунне вылын солэсь чеберез. Та видеоез Ермаковъёслэн семьязы учкыны уг яраты. Сюлэмез бугыртэм, синкылиосты поттэм. Вероника татын номырин уг висъяськы мукетъёсызлэсь. Со мылокыдо пыриськиз Чеберай ёрос вожвылъяськонэ. Туспуктэмъёсын но серекъя. Нош али секыт вераны та нылашлы 6 арес шуыса. Висён курадӟонэн ӵош аресъёсты но будэтэ вылэм. Бордам кутӥськыса чепыльтэт зыракатар вӧсь луы карыса но. Шуэ, адӟе, мама, тыныд кыӵе вӧсь, мыным но сыӵе ик вӧсь, пыдыз сыӵе ик зол висе мынам но шуса. Ижкарын Вероникалы кык пол химиотерапия лэсьтӥзы. Воштӥськонъёс ӧй вал, келязы Москвае. Куинетӥ курс химиямы вал милям али, Москваын ке ветлӥм, Москваын куинетӥ курссэ лэсьтӥм, высокодознойзэ шуизы, Ижын кудзэ ке уг лэсьто. Али Москвае нош ик мыноно, сое ик лэсьтоно. Всё равно не знаю, в дальнейшем мар шуозы ни врачъёс мар. Москвае мыныны быдэс дуннеен коньдон люказы. Уго асьсэос врачъёс ик шыпытак веразы: эмъюрттэт дунтэк сётӥське ке но, сьӧрады коньдон мед луоз, трос коньдон. Вероникалы кулэ луись эмъюм дуно, нош со больницаын шуак быре ке, кутскем эмъяськонэз куспетӥ уд кары ук, мыноно луэ аптекае. Тазалыксы ведь луоз ваньмызлэн, туж бадӟым тау нылзылэсь, пизылэсь, ӟечсэ мед адӟозы ваньзы. Коньдон люканы быгатӥзы ке, Ермаковъёс сюрес вылэ потозы вордӥськонэ, пуксёнэ ни выльысь химиотерапия. Таиз радэ юрттыны дасьлэмзэс веразы «Эктоника» проектэ пыриськись егитъёс. Зор шапык ускотты музъемез, лымы пыры но одӥгназ уз согы музъемез озьы ик. И адями но одӥгназ уз быгаты берыктыны гурезьёсты. Но куке соос ваньзы огазе луо, куке соос ваньзы ӵош люкасько, соос зэмзэ но бадӟым кужым. Егитъёс Алнаше кӧснуналэ вуозы. Коньдонэн юрттэт ӵапак интыяз луоз. Али Ермаковъёс билет дунэз гинэ но тырыны уг быгато. Нош оскон, Вероника пыд вылаз султоз шуыса, вань. Эмчиос пусъё: берлоез химиотерапия бере висён алямысь дугдӥз. Озьы бере куспетӥ дугдытсконо ӧвӧл. Юрттыны быгатӥськоды тӥ но. Реквизитъёсты адӟиськоды экранъёс вылысь. Лена Слесарева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Рисуночек так. Это она рисовала.